Hola, hola, yo soy Michu. Bienvenidos a Parvuar. El día de hoy, como pueden darse cuenta, estamos en un nuevo set. Este set lo realicé para hacer el video del 1 año en YouTube. Y si no lo has visto, aquí te lo dejo. Reusa las cosas que utilices, porque así cuidamos a nuestro medio ambiente. Por eso estaremos algún tiempo en este set. El día de hoy vamos a hacer slime. ¿Qué desarrolla y qué beneficios tiene en los niños y niñas? ¡Yahoo! ¡Comencemos! Vamos a hacer dos tipos de slime. Un comestible y otro no comestible. ¡Vamos con los materiales! Los materiales que vamos a utilizar para nuestro primer slime son pegamento blanco o goma escolar, un activador, escarcha, purpurina, brillantina, como lo llames en tu país, un palito de madera para mezclar los ingredientes, témperas de cualquier color y algo para decorar nuestro slime. Igual una cuchara, si no tienes un palito de madera, y un bote para añadir todos los ingredientes y mezclarlos. Y listo, eso es todo lo que necesitamos para nuestro primer slime. Empecemos a hacer nuestro slime. Primero añadimos la base blanca, que es goma o pegamento escolar. Colocamos nuestra base blanca o goma escolar. Para esto nos ayudamos de nuestra cucharita o nuestro palito de madera. Como siguiente paso, vamos a agregar nuestra témpera de cualquier color. Vamos a destaparla. Miren, es de color naranja. Para esto nos vamos a ayudar de nuestro palito de madera. Colocamos toda la témpera en nuestro contenedor y listo. Ahora vamos a agregar la purpurina, escarcha o glitter, como le llames en tu país. Y también unas bolitas para decorar. Una vez añadidos todos estos ingredientes, mezclamos hasta que se integren completamente, y si nos sobró un poco de goma también le añadimos. Como último paso, vamos a colocar nuestro activador, y si no lo tienes puedes hacerlo de una manera casera. Lo único que tienes que hacer es colocar en un cuarto de taza de agua una cucharadita de sal y media cucharada de bicarbonato de sodio. Y listo, ya lo tienes. Colocamos en nuestro recipiente. Vamos a echar unas pocas gotas y lo vamos a revolver hasta que toda nuestra goma se despegue del contenedor. Así es como nos tiene que quedar. ¡Miren! Lo único que falta es coger con nuestras manos, amasarlo y estará listo para usarlo con nuestros pequeños. ¡Miren! Vamos a amasarlo. Lo único que tienes que hacer es colocarte unas gotas de activador en tus manitos y tomar la masa. Si al tomar tu slime lo sientes pegajoso, colócale un poco de gotas de activador para obtener un slime elástico y que no se pegue en tus manos. Y está listo nuestro slime. Miren qué hermoso que nos ha quedado. Ahí están toda nuestra decoración. Miren, y ya pueden jugar con sus pequeños, pero siempre bajo supervisión de un adulto. No olviden que estos instrumentos son tóxicos y no pueden llevarse los pequeños a la boca. Miren, ¡uy! Se nos fue. Tus pequeños desarrollarán el sentido del tacto porque están sintiendo las texturas que pusimos en nuestra slime. Miren, también desarrollan su motricidad fina al cogerle así su pinza digital y manipulación. Miren. ¡Qué ofertón! Les recuerdo que este slime es tóxico porque utilizamos productos químicos. Siempre tienen que hacerle bajo la supervisión de un adulto. No dejes solo a tu pequeño. Los materiales que vamos a utilizar para nuestro segundo slime los tenemos en casa: azúcar, un colador, una cuchara de madera o cualquiera, colorante artificial, grajeas, agua y harina de trigo todo uso. Y listo, eso es todo lo que necesitamos para hacer nuestro segundo slime. Esto beneficia a tu pequeño porque desarrolla su imaginación y creatividad. Ahora vamos a empezar el segundo slime. Es con cosas que tenemos en nuestro hogar. Miren,
Vamos a colocar media taza de agua en nuestro recipiente. Como segundo ingrediente, vamos a colocar 3 cucharadas de azúcar. ¡Azúcar! ¡Azúcar! Estos slime también ayudan a tu pequeño a reconocer las texturas. Ahora colocamos colorante vegetal para alimentos, del color de su elección. Yo utilicé color verde. Revolvemos. Mezclamos hasta que estos ingredientes se disuelvan completamente. Ahora colocamos nuestra harina poco a poco con un colador. Vamos añadiendo la harina de esta forma y mezclándola para que no se nos haga grumos, hasta obtener una masa compacta, suave y elástica. Ahora nuestra producción nos pasó una cuchara más grande porque ya no alcanzábamos a mezclar. Para guardar nuestro primer slime, lo único que tienes que hacer es colocarlo en el contenedor que mezclamos todos los ingredientes y cuando vayas a ocuparlo, si lo sientes seco, agrégale un poco de crema humectante o si no, unas gotas de activador y estará listo. Como último paso, vamos a colocar grajeas. Mezclamos hasta que todo se integre y para guardar nuestro segundo slime, lo único que tenemos que hacer es coger una funda y cerrarla al vacío, o mejor dicho, sin aire. Ahora vamos a coger un poco de aceite, nos colocamos en nuestras manos, embadurnamos muy bien. Vamos a coger nuestro hermoso slime. Miren, ya lo tenemos. Miren, y este es de manera casera. Este no es tóxico. Si sus pequeños se meten a la boca, no les va a hacer daño. La textura de este es mucho más pegajosa. Y está listo nuestro slime. ¡Listo! Hemos terminado nuestros 2 slime. Miren, este es el que no es tóxico. Y pueden desarrollar en los niños y niñas su motricidad fina y pinza digital y los sentidos, como son el sentido del tacto. Al sentir nuestras hermosas texturas, vamos a ver la otra. Miren, aquí le tienen. Miren, parece una gelatina. Y aquí tenemos la otra. La una es de color naranja y la otra es de color verde. Con esto también estimulamos y reforzamos los colores. Espero que les haya gustado este video. No olvides, suscríbete a mi canal, activa la campanita de notificaciones para más videos, dale like y comparte este video para llegar a muchas más personas en todo el mundo. Sígueme en mis redes sociales, Instagram, Facebook y TikTok. No olvides, sigue cuidando a tu familia, cuida al planeta. Recuerda, estamos todavía en pandemia. Chao, chao y muchas bendiciones para todos. Nos vemos en un próximo video. Adiós.